Untuk mengelas sirip roda traktor harus benar-benar kuat, dikarenakan ini untuk beban daripada roda traktor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar semuanya? Para YouTuber dimanapun Anda berada, salam sehat selalu, salam sukses selalu, salam silaturahmi. Ketemu lagi dengan saya, Sumber Rizky Teralis. Untuk video hari ini yaitu pengelasan sirip untuk roda traktor. Untuk pengelasannya harus benar-benar kuat dan juga harus benar-benar lurus atau disetting dulu supaya hasilnya maksimal. Oke, sebelum kita lanjut ke video berikutnya, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe-nya. Juga pencet tombol loncengnya untuk menotifikasi video-video saya selanjutnya. Langsung saja kita let's go. Untuk langkah awal kita potong dulu untuk sirip yang mau diganti seperti ini. Ini dikarenakan sudah faktor usia atau mungkin sudah berkarat. Jadi untuk saatnya diganti untuk sirip roda traktor. Sebelum kita ganti dengan yang baru, kita potong dulu, kita buang dulu yang aslinya. Kita bersihkan biar nanti untuk pengelasannya mudah dan gampang. Setelah kita bersihkan semua untuk roda traktor atau sirip roda traktor yang lama, kita sekarang tinggal pengelasan menggunakan sirip roda traktor yang baru. Untuk satu roda traktor ini biasanya berisi 16 biji. Untuk satuannya di bawah 50.000. Jadi untuk pengelasan sirip roda traktor ini harus benar-benar kuat dan juga harus benar-benar rapih supaya untuk spasi atau jarak siripnya bisa disesuaikan. Untuk pengelasannya seperti biasa ini menggunakan kawat elektroda 2,6 untuk tegangan ampere-nya yaitu 150 ampere.
Setelah semuanya sudah dilas seperti ini, sudah di tag, sudah disetel, kita lakukan pengelasan full. Untuk pengelasannya dari atas bawah, bagian dalam dan bagian luar. Untuk pengelasannya juga harus benar-benar rapih, benar-benar kuat, dikarenakan ini adalah sebagai beban daripada untuk roda traktor. Oke, terima kasih untuk semuanya yang sudah nonton video saya untuk hari ini. Salam sehat selalu, salam sukses selalu, salam silaturahmi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.